Уый изӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Адӕм тынг бузныг сты, афтӕ зӕгъӕн и. Ӕрмӕст афтӕ сӕ тырны, цӕмӕй тагъддӕр уа уыцы газы хабар сӕм ӕрбацӕуа, зӕгъгӕ, ӕмӕ мах дӕр архайӕм. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц хӕдзӕрттӕм газ уадзыны программӕ. Арӕх фарста аиуварс кӕнын бахъӕуы ӕвӕстиатӕй. Ахӕм уавӕртӕм «Газпромы» специалисттӕ цӕттӕ разынынц. Ӕмӕ мӕн фӕнды зӕгъын, кӕд адӕймаг афтӕ дӕр уыди, сызгъӕрин адӕймаг, сызгъӕрин зӕрдӕ уыди. Зынгӕ ирон фыссӕг Булкъаты Михал райгуырдыл абон ӕххӕст кӕны 95 азы. Абон ын йӕ ном ссардтой Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон чиныгдоны. Мадзал архайдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Дыууӕ нысаны иумӕ баиу кодтам ӕмӕ загътам, цӕмӕй ирон спорты хъӕзтыты дӕр уӕрӕхдӕр кӕной ӕмӕ мыггӕгты змӕлд дӕр размӕ цӕуа. Регионы ацӕудзысты националон спорты хуызтӕй фыццаг республикон ерыстӕ. Мадзал ӕнӕмӕнг рауайдзӕн цымыдисаг. Хуыздӕр суӕвыныл архайдзысты мыггӕгты минӕвӕрттӕ, бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстон сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло республикӕйы паддзахадон хӕрзиуджытӕ радта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Ирыстоны намысы майданӕй хорзӕхгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты ӕфсӕддон Гӕбӕраты Алексей. Кадджын хӕрзиуӕджы аккаг сси сӕрмагонд операцийы йӕ ӕфсӕддон хӕс ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кӕны, уый тыххӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алексейӕн раарфӕ кодта кадджын паддзахадон хӕрзиуӕджы фӕдыл. Йӕ лӕгдзинад фӕнысан кӕнгӕйӕ, йӕ зӕрдӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ службӕйы. Ирыстоны намысы майданӕй ма хорзӕхгонд ӕрцыд Гаглойты Гӕмӕт. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕ Ногиры хъӕугӕрон ног микрорайоны цӕрджытӕ. Цалдӕргай азтӕ сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ бӕргӕ фӕамадтой, цӕргӕ та дзы афтӕ дӕр не ркодтой. Уынгты газ уагъд нӕ уыд ӕмӕ зымӕг-зымӕджы дӕргъы уазал хӕдзары чи бафӕраздзӕн. Уӕдӕ ма ныртӕккӕ сугӕй дӕр арт чи кӕны. Адӕм ӕххуысмӕ фӕсидтысты республикӕйы хицауадмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Ногиры хъӕугӕрон Дыгъуызты Мераб зӕххы хай самал кодта авд азы размӕ. Уайтагъд хӕдзар аразын райдыдта, фӕлӕ куыстытӕ ныддӕргъвӕтин сты. Бинонтӕ ардӕм ӕрбалыгъдысты фарон ацафон. Дон ӕмӕ рухсӕй сӕ хӕдзар бӕргӕ ӕнцонӕй сифтонг кодтой, фӕлӕ газ ӕрбауадзыны хъуыддаджы къуырццӕвӕнмӕ ӕрцыдысты. Магистралон хӕтӕлмӕ километры бӕрц ис. Мӕн дыккаг зымӕг сӕрнам фарон зымӕг сугӕй фарт кодтон. Тынг зын у. Мауал хъӕдӕй суг хъуамӕ ӕрбаласа, уый тыххӕй нӕ къухтӕ кӕн. Йӕ ӕндзарын та ноджы зындӕр у мӕ йӕ фӕздӕг. Хӕдзӕртты дӕр уынд хӕдзӕрттӕ мӕ сыл фӕздӕг ныббадтис къуымты. Мӕ бонӕй зӕгъын дӕр нӕу, уый куыд зын у, уый уымӕн мӕ чи нард кодта, уый нӕ бамбардзӕн. Мӕхи йеддӕмӕ ничи мбары, куы йӕ зӕгъон, уӕддӕр уый тынг зын хабар у. Мерабы йӕ сыхӕгтӕ цы бӕрнады дуар нӕ бахостой, ахӕм нал баззад. Зӕрдӕ сын ӕвӕрдтой баххуыс кӕнынӕй, бадзурдзыстӕм уӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ хӕдзӕртты газ афтӕ дӕр нӕ фӕзынд. Адӕм ма сӕ сӕрӕн уый зыдтой ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ видеофӕсидт ныффыстой. Сколько ждать, когда зима на носу? У нас у всех почти маленькие дети. Вот посмотрите на них. Мы им объясняем, что газу нету, они, им все равно холодно. «Газпром» адӕмы тыхст уавӕрмӕ йе ргом ӕвӕстиатӕй аздӕхта. Кусӕг къордтӕ уайтагъд бынатмӕ араст сты. Газ хъуамӕ бауагътаиккой фондз хӕдзармӕ, фӕлӕ цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ дӕс баисты. Зымӕгмӕ суг цӕттӕ кӕнын нал бахъӕудзӕн. Стыр бузныг дӕн, байхъуыстой нӕм, мӕнӕн аразынч газ, ӕз стыр довольный дӕн. Басыдтӕн мӕ хабӕрттӕ разырдтон, мӕ мӕм байхъуыстой. Мӕнӕ аразынч мын мӕ тыхджын ӕхсызгон мын у, ӕмӕ стыр бузныг уын. Сӕрмагонд программӕйы ӕххуысӕй зӕххы хайы арӕны онг газ бауадзын у лӕвар. Уӕвгӕ Цӕгат Ирыстон ацы хъуыддаджы ис раззагдӕр бынаты регионты хсӕн. Ныртӕккӕ объекты ис ӕртӕ бригад ӕмӕ техникӕйы цыппар иуӕджы. Куыстытӕ сты кӕронбӕттӕны къӕпхӕныл. Цӕрджытӕ сӕ территориты ӕппӕт хъӕугӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ куыддӕр бакӕной, Афтӕ хӕдзӕрттӕм ӕвӕстиатӕй цъӕх артаг бауадздзысты. Цыппар ранмӕ акъахтам, ӕнӕ фӕндӕгтӕ сӕвӕрдтам дзы труба, полиэтиленовый труба, ныккалдтам ыл змис, цӕмӕй хуыздӕр труба фӕцӕра, куыд зӕгъӕн, афтӕ. Рауагътам сӕ алы уынгмӕ дӕр, стӕй хӕдзӕрттӕм дӕр сӕ бакъахтам, сӕвӕрдтам сын алкӕмӕн дӕр йӕхицӕн, цӕмӕй алы хӕдзармӕ дӕр газ цӕуа, ахӕм хицӕн трубатӕ сӕм бауагътам. Адӕм тынг бузныг сты, афтӕ зӕгъӕн и, ӕрмӕст афтӕ сӕ тырны алчидӕр, цӕмӕй тагъддӕр уа уыцы газы хабар сӕм ӕрбацӕуа, зӕгъгӕ, ӕмӕ мах дӕр архайӕм. Уӕвгӕ, ӕгас микрорайонмӕ газ бауадзыны проект дӕр цӕттӕ у. Экспертизӕ ацыд, хорзыл ӕй банымадта сӕйраг компани дӕр. Хӕтӕлтӕ ӕвӕрын хъуамӕ райдайой декабры. Хӕдзары онг газ лӕвар уадзыны программӕмӕ бахауыны тыххӕй хъуамӕ фыццаг ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнай. Уыдонмӕ бӕрнон кусджытӕ ӕркӕсдзысты. Бланк та баххӕст кӕнӕн ис фӕсаууонмӕ, иумӕйаг операторы сӕрмагонд фарсыл интернеты. Кӕронмӕ цӕуынц иу куыстытӕ. Иу дыууӕ бонмӕ нӕ бахъӕудзӕн. Ӕмӕ иу дыууӕ къуырийы фӕстӕ газ хъуамӕ уа адӕммӕ. Иуылдӕр мӕнӕ нӕ куыстытӕ цы сты, уыдон иуылдӕр цӕуынц пъланы мидӕг ӕмӕ хца нын рахай кодтой. Алцыдӕр цӕуы мӕнӕ пълан куыд у, афтӕ. Мӕ ницӕуыл тыхсӕм мах. Ныртӕккӕ ӕгас республикӕйы хӕтӕлтӕ бауагътой 2000 бӕрц хӕдзармӕ. Программӕ ӕххӕст кӕндзысты 2030 азы онг. Уӕдмӕ Цӕгат Ирыстоны газификаци хъуамӕ уа 100%. Дзӕзойты Фатимӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Айнӕгдур асинтӕ, рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ кӕрдӕгфӕз афӕдзы кӕронмӕ фӕзындзысты Рождественская уынджы. Ныхас цӕуы Штыбы фӕзимӕ цы тигъ баиу вӕййы, ууыл. Аивгӕнӕн куыстытӕ райдыдтой дыууӕ къуыри размӕ. Зӕронд уӕлцъар ист фесты. Ныртӕккӕ кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц бындур ног айнӕгдуртӕ сӕвӕрынмӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц цъӕхфӕлысты ӕмӕ аивдзинады муниципалон программӕмӕ гӕсгӕ. Порядка 3-4 лестниц мы ежегодно благоустраиваем. В этом году провелись работы по ремонту лестничного марша по площади Штыба-2, это в районе администрации. Также провели работы по устройству и ремонту лестниц по улице Вахтангова, где сейчас благоустраивается набережная. По улице Коцоева в районе Коцоева-Плиева ведутся работы по ремонту лестниц. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологи ӕмӕ ӕппӕтадӕмон ахастдзинӕдты факультеты хсӕз студенты систы Плиты Гриш, Абайты Васо ӕмӕ Гуыриаты Меретханы номыл стипендиты аккаг. Кодызаты Арина, Дзебойты Аза, Гобозты Агуындӕ, Гусаты Камила, Бабаты Милана ӕмӕ Дзӕрӕсаты Виктор. Ӕрвылмӕйон стипенди нысангонд ӕрцӕуы ӕвзагзонынад ӕмӕ фольклористикӕйы ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Ацыдысты сӕрмагонд къӕпхӕнтӕ ӕмӕ рахастой сӕ наукон иртасӕн куыстытӕм. Мӕ цӕст дарын литературӕмӕ дӕр, ирон ӕвзагмӕ дӕр, архайын дыууӕ куыстыл дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон ӕвзаг рӕзынӕн тынг ӕххуыс уыдзӕн наукон куыстытӕ кӕнынмӕ, цӕмӕй хуыздӕр рӕза, ахсджиагдӕр уа. Майрӕмыхъуаты Фатимӕ Хбулатовнайы руаджы бакуыстам тынг ахсджиаг методикон куыстытыл, зӕгъӕм, кроссенсыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг вазыгджын уыдзысты ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн сӕ литературӕйы урочыты дӕр, ирон ӕвзаджы урочыты дӕр тынг пайда уыдзысты. Мӕ сыл дарддӕр дӕр кусӕм. Мах куыд ахуыргӕнджытӕ, ууыл цин кӕнӕм ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы дарддӕр дӕр йӕ царды фӕндагыл йӕ ахӕм сгуыхтдзинӕдтӕ йӕ къухы куыд ӕфтой, афтӕ мраст фӕндагыл куыд цӕуа, уый йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Нӕ фыста нӕдӕр хирхӕфсӕн, нӕдӕр иубонон уацмыстӕ. Йӕ уд снывонд кодта аивад ӕмӕ фыдыбӕстӕйӕн. Зынгӕ ирон фыссӕг Булкъаты Михалы райгуырдыл абон ӕххӕст кӕны 95 азы. Тӕккӕ хуыздӕр историон романтӕ Теркӕй Туркмӕ, Дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, Нарты Сосланы ӕвдӕм балц, Сырх хъаймӕт, авторы рухс ном ӕрымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон чиныгдоны. Мадзалмӕ ӕрбамбырд сты ирон интеллигенцийы ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ирд минӕвӕрттӕ. Афӕлгӕсыдысты Михалы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Мысӕн изӕр саразыны хъӕппӕрис разынд журнал «Мах дуг», Фысджыты цӕдис ӕмӕ Михалы фырт Булкъаты Игорьмӕ. Уазджыты хсӕн уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Йӕ уацмыстӕ карды фындзау цыргъ, уӕрӕх авнӕлдон ӕмӕ арф проблемон. Ӕрдзӕй фидар адӕймаг уыд Булкъаты Михал. Рӕстӕджы фыдбӕллӕхтӕ ӕмӕ царды зынтӕй басӕттӕн кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм. Ӕвӕццӕгӕн, Гафез йӕ рӕнхъыты уый хуызӕттӕй загъта: «Нӕ бон у асӕттын ӕндонау, фӕлӕ нын нӕзау тасӕн нӕй». Сагай ирон лӕг. Йӕ зӕрдӕ риссы Ирыстоныл. Алчи алкӕй зӕрдӕ дӕр нӕ риссы, фӕлӕ йӕ зӕрдӕмӕ куыд ист, афтӕ Ирыстоны хъысмӕт, афтӕ ӕвӕццӕгӕн иу лӕг дӕр нӕ, иу фыссӕг дӕр нӕ. Он цӕмӕй ӕрдзӕн иуылдӕр. Сисут ма йын йӕ цыппар романы дӕр иуылдӕр, цӕуылтӕ фыссы иуылдӕр. Теркӕй Туркмӕ. Сымах куы зониккат, алцыдӕр сӕ фыдбылызтӕ баивтой, хӕрдгӕ сӕ куы асайдтой ӕмӕ сӕ Туркмӕ куы кодтой, адӕм уӕд се рдӕг дӕр нӕ ныххӕццӕ и бынатмӕ. Се рдӕг дӕр. Иуылдӕр фӕндӕгтыл фӕцагъдысты. Фыссын дӕр хорз у, куыд фыссӕг, афтӕ баззайди нӕ историйӕ, куыд фыссӕг романист, уымӕн мӕнӕн цы фыссӕг романист нӕ дӕр тыхджын бирӕ газеттӕ абаргӕ, иуылдӕр. Фӕлӕ ма мӕн фӕнды зӕгъын, куыд адӕймаг, афтӕ дӕр уыди сызгъӕрин адӕймаг, сызгъӕрин зӕрдӕйы уыди. Журнал «Фидиуӕджы» йӕ фыццаг уацмыстӕ мыхуыры рацыдысты 1965 азы. Ирон чиныгкӕсджытӕ сыл уайтагъд сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Радзырдтӕ уыдысты сӕ иуӕй иннӕ хуыздӕр ӕмӕ нуарджындӕр. Аив литературӕйы йӕ уарзондӕр темӕ ссис нӕ фыдӕлты истори. Ӕмӕ кӕд гуырдзиаг ӕвзагыл ахуыр кодта, гуырдзиаг адӕмы хсӕн хъомыл кодта, уӕддӕр сси ирон литературӕйы классик. Михал Ирыстонмӕ куы рбацыдис, уӕд ахӕм ӕвзӕр уавӕрты цардис. Нӕ йын уыди, кӕм цардаид, уый. Гуырдзыстонӕй да ралыгъди ахӕм уавӕры, кӕнӕ ирон адӕмы ныхмӕ радзур, науӕд дын ам цӕрӕнбынат нал ис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куыд хъуамӕ радзырдтаид ирон адӕмы ныхмӕ ӕмӕ ӕрцарди ирон адӕмы хсӕн. Ирыстонмӕ куы рбацыди Цӕгатмӕ, уӕд йӕ уавӕртӕ уыдысты тынг ӕвзӕр. Мӕ мах цалдӕрӕй Камал нӕ сӕргъы афтӕмӕй базыдыстӕм Горы хӕсткомы сӕрдар Михаил Шарталов Михалмӕ. Мӕ йын хабӕрттӕ куы радзырдтам, уӕд Шаталов зӕрдӕ бавӕрдта, фатер ын кӕй ратдзӕни, уымӕй. Кӕрӕдзимӕ ма сӕ къухтӕ дӕр радтой, мах ма ӕмдзӕгъд дӕр кодтам, ӕмӕ Михал та ахӕм адӕймаг уымӕ ныхас куы зӕгъа, уӕд йӕ схӕст кодта. Фӕлӕ стыр хъыгагӕн, уыцы бонмӕ нал фӕцарди Михал. Михал райгуырд 1928 азы Къахеты. Уӕд уым ирӕттӕй бирӕ цард. Ахуырмӕ ахӕм тынг бӕллыд ӕмӕ скъоламӕ цыд сыхаг хъӕуӕй. Ауайын та йӕм дзӕвгар хъуыд, 7 километры иуырдӕм. Фӕстӕдӕр Калачы сахуыр кодта ӕфсӕнвӕндаджы инженерыл. Куыста станцӕйы инженер, инженер куыста, ӕмӕ йӕ уыцы рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ никуы куыста, никуы цыд йӕ цард йӕ разы. Йӕ номдзыд фыды фӕдыл ацыд Булкъаты Игорь дӕр. Михалы сфӕлдыстады тыххӕй дзурын ын зын у. Хаттӕй-хатт тугхӕстӕгдзинад логикӕйӕн йӕ къубал сыздухы ӕмӕ рӕстдзинадӕн йӕ уӕз йӕ бынатӕй фенкъуысын кӕны, зӕгъгӕ. Амондджын у, йӕ фыдимӕ иумӕ бакусын ын кӕй бантыст, уымӕй. Мах-иу куы куыстам, нӕ иумӕ-иу куыстам, уӕд-иу афардӕг стӕм. Куы-иу ардӕм стӕм, иу ӕрдӕг азӕй фылдӕр куыстам Бушедыл. Мӕ тынг карз уыдис. Алы ныхас-иу кодтам спор, фӕлӕ уӕддӕр алы бон дӕр куыста иу 10 сахат уӕддӕр бадтис фыссӕн стъолы. Мӕ фыста, мӕ мӕ мад чи уыди, нӕ мӕ куы бацыдис йӕ кабинетмӕ, нӕ йӕ дуар сӕхгӕнын ферох кодта, йӕ хъуыдыты афардӕг ис. Мӕ мад афтӕ йӕ къахтъуппытыл ссыдис мӕ цъусгай бахгӕдта йӕ дуар. Ссӕдз бирӕ уарзын, уымӕн ӕмӕ мӕ фыд кӕй уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ йӕ уыдон сты фыст фыссӕг, фыссӕг-иу ныффыссы. Сын риссы мӕ риссӕн йӕ уды мидӕг нӕ, уый куы не скала нӕ, уӕд ӕй зӕрдӕ аскъуый. Мӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ фӕстаг рӕстӕджы Ирыстоны тыххӕй зӕрдӕ рысти, ӕвӕццӕгӕн уый не сфӕрӕзта мӕ йӕ зӕрдӕ аскъуыдис. Ӕгӕр раджы ацыд не хсӕнӕй Булкъаты Михал, фӕлӕ зынгзӕрдӕ фыссӕджы ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн фӕлтӕрты хсӕн. Дзӕзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц сӕкӕрнизимӕ тох кӕныны бон. Фӕстаг азты низ арӕхӕй-арӕхдӕр кӕны. Уӕрӕсе ахсы раззагдӕр бынат сӕкӕрнизӕй рынчын адӕм ӕппӕты фылдӕр кӕм цӕрынц, уыцы бӕстӕты хсӕн. Низ кӕд сдзӕбӕх кӕнӕн нӕй, уӕддӕр нырыккон технологиты руаджы пациентты уавӕр фӕрогдӕр кӕнын ӕнтысы. Республикӕйы сӕкӕрнизӕй рынчынты уавӕрмӕ бӕстон цӕстдард ис. Ӕрӕджы дӕр та низы ныхмӕ тох кӕнынӕн республикӕйы радих кодтой 12 милуан соммӕ ввахс. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕрддзӕф районтӕн самал кӕндзысты ног медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Надежда Попковамӕ сӕкӕрниз фӕзынд 15 азы размӕ. Дохтырмӕ йӕ къах ныхаста, фӕстӕдӕр рынчындонмӕ бахауд уӕззау уавӕры. Дӕргъвӕтин рӕстӕгӕй дзӕбӕх кодтой, уыимӕ ма йын снысан кодтой хӕрды сӕрмагонд фӕтк. Ныртӕккӕ йӕхи хорз ӕнкъары, у уӕнгрог, кӕд йе нӕниздзинад фӕцудыдта, уӕддӕр цард уарзы, йӕхимӕ нӕ ныхъхъуыста. Шестой раз я в этом. Ацы центры ныр ӕхсӕзӕм хаттӕн ацы рынчындон Цӕгат Ирыстоны иунӕг у, сӕкӕрниз кӕм дзӕбӕх кӕнынц. Дохтыртӕ тынг лӕмбынӕг кӕсынц рынчынтӕм, стыр бузныг сӕ дӕн. Мӕздӕджы нӕм терапевтон хайад ис, фӕлӕ ам низы фӕдыл бӕстон зылд ис. Низ рагагъоммӕ раиртасын, хи дзӕбӕх кӕнын зын нӕу, зӕгъынц специалисттӕ. Ӕрмӕст ӕппыныдзух хъӕуы туджы сӕкӕры ӕмвӕзад барын. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй алы адӕймаг дӕр йе нӕниздзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕса. Ныртӕккӕ рынчындоны ис ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕ, суанг ма диабеты скъола дӕр фӕзынд. На учете состоят Ныртӕккӕ республикӕйы сӕкӕрнизӕй рынчын хӕссынц 211 847 адӕймаджы, уыдонӕй 278 сты сывӕллӕттӕ. Республикон эндокринологон диспансеры кӕнынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл медицинон ӕххуыс ӕгас республикӕйы цӕрджытӕн дӕр. Рынчынты статистикӕйы зӕрдӕ нӕ рухс кӕны, афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ нымӕц фылдӕр кӕны. Сӕкӕрнизӕй сдзӕбӕх уӕвӕн нӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы дохтырты амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнын. Цӕгат Ирыстоны уавӕрмӕ уӕлдай цӕстдард ис. Ацы карз низы ныхмӕ тох кӕнынӕн республикӕйӕн рахай кодтой 12 милуан соммӕ ввахс. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕрддзӕф районтӕ ӕмӕ хъӕуты медицинон куыстуӕттӕн самал кӕндзысты ног кусӕнгӕрзтӕ. Будет куплено 9 единиц лабораторного оборудования для диагностики сахарного диабета. В этом году мы начали реализацию федерального проекта «Борьба с сахарным диабетом». Разработана региональная программа, которая предусматривает и научные, и практические, лечебные мероприятия. И в данной программе участвуют все районные больницы. Абон ӕгас дунейы у сӕкӕрнизимӕ тох кӕныны бон. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй диабетимӕ цӕрӕн ис. Хъӕуы афойнадыл дохтырмӕ цӕуын, цы ӕмӕ кӕд хӕрыс, уымӕн иу уаг скӕнын, уыимӕ арӕхдӕр змӕлын. Уыцы ӕууӕлтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ низӕй ис хи бахизӕн дӕр. Дохтыртӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй афӕдз дыууӕ хатты сӕ туджы уавӕр бӕрӕг кӕной. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Алена, Дудайты Артур, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ацӕудзысты ирон мыггӕгты хсӕн националон спорты хуызтӕй фыццаг республикон ерыстӕ. Архайджытӕ равдисдзысты сӕ цӕттӕдзинад цалдӕр дисциплинӕйы: дурӕхсын, лӕнгӕ, фатӕхсын ӕмӕ ивазӕнтӕ. Ӕнӕмӕнг хъӕудзӕн мыггаджы тыххӕй презентаци бацӕттӕ кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма баллтӕ лӕвӕрд цӕудзысты националон уӕлӕдарӕсы тыххӕй дӕр. Командӕйы хъуамӕ уа фондз адӕймаджы сӕ кар 35 азы онг. Хуыздӕрты сбӕрӕг кӕндзысты стӕсӕм ноябры Октябрьскӕйы спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы. Фыццаг бынат чи бацахса, уыдон райсдзысты 75 000 сомы, дыккаг 50 000 сомы ӕмӕ ӕртыккаг бынат чи райса, уыдонӕн та 25 000 сомы бӕрц. Мадзаларазджытӕ Ирон федераци ӕмӕ ирон мыггӕгты змӕлд «Иудзинад». Абон нӕма уыди ахӕм ерыстӕ ӕмӕ загътам цӕуыннӕ. Абон тынг ахсджиаг куыст кӕнынц ирон мыггӕгты цӕдистӕ ӕмӕ фондтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон ӕмбырдтӕ. Сделайте громче. Фаг кӕны. Ахӕм мадзӕлттӕ, цӕмӕй кӕрӕдзи дӕр уыной, куыд кусой, куыд архайой, цӕмӕй дзы цыдӕр спортивон тырнынад дӕр уа. Ма ахӕм фӕнд рахастам, ахӕм хъуыды рауадзӕм, зӕгъгӕ, мӕ ныффидар кодтам уагӕвӕрд, ме апарахат кодтам. Нысӕнтты хсӕн дзы куыд рагон хъӕзтӕ апарахат кӕныны фӕстӕмӕ ма дзы ис, цӕмӕй ӕхсӕнадон змӕлды мӕнӕ мыггӕгтӕ цы бынат ахсынц, уыцы куыст гыццыл базмӕла. Иудзинад кӕй хонӕм, ӕхсӕнадон змӕлд, уым мыггӕгты куыст сӕйраг куыст нымад у. Ирон федерацийӕн та йӕ сӕйраг нысӕнттӕ уый сты ӕмӕ цӕмӕй рагон ирон спорты хуызтӕ размӕ цӕуой, цӕмӕй рохуаты ма уой ӕмӕ парахатӕй-парахатдӕр кӕной. Ӕмӕ уыцы дыууӕ нысаны иумӕ баиу кодтам ӕмӕ загътам, цӕмӕй ирон спорты хъӕзтытӕ дӕр уӕрӕхдӕр кӕной ӕмӕ мыггӕгты змӕлд дӕр размӕ цӕуа. Бӕлвырддӕр информацимӕ кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгтӕм. Ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр.